A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv Tin Deic Douh nyei sou mingh orqc, gorngv taux caeqv nqoi gapv jienv. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv su bau. Su bau se mbuo gorngv sou-beu fai sou-mbuoqc. Sou, dapv sou nyei mbuoqc. Dapv mbuoqc nyei sou orqc, mbuo gorngv sou-mbuoqc fai Janx-Kaeqv gorngv su bau se jangx sou-beu orqc. Zong-Guoqv mienh naaiv haih hnangv nor gorngv, mv baac ganh bung mienh norm nziex mbuo mv haih hnangv nor gan jienv gorngv bei. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv oc. Oix zuqc hnamv meih nyei auv hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, ndaangc zoux nqox gengh oix zuqc hiuv duqv. Meih yaac zuqc zoux nyei ndaauv, naaiv se za'gengh Ging-Sou nyei waac. Tin doic aac, mbuo gorngv taux jiez gorn Tin-Hungh liepc i hmuangv nyei jauv se hnangv haaix nor zoux. Tin-Hungh dorh m'sieqv dorn dongh ninh zeix daaih puix m'jangc dorn, haih caux m'jangc dorn zoux doic, haih tengx m'jangc dorn, dorh daaih bun m'jangc dorn, m'jangc dorn a'hneiv haic. Liuz Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv taux, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei gorngv taux mbuo dorh fu'jueiv naaic dorh daaih puix laangz zaangc nyei mienh, dorh daaih puix ninh nyei auv ninh nyei nqox, dorh daaih puix deic-bung mienh, mv zeiz kungx hnamv taux mbuo ganh. Weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv se gorngv ei mbuo nyei eix dorh daaih, mv dauh fu'jueiv ninh daaih haih puix meih hnangv, haih puix ganh dauh aqv. Ziex dauh mienh, domh mienh ba'laqc hnamv jiex ndaangc, ei jiex ndaangc, cong jiex ndaangc, fai bouc jiex ndaangc, zoux bun naaiv dauh fu'jueiv eix hlo, caux mienh maiv njiec, fai ga'qiex muonc, caux mienh maiv duqv. Mingh taux haaix yiem mv lauh, maaih waac mi'aqv. Mingh taux haaix yaac baac, yiem mv nyouh, aav dangh maaih dorngx oix zuqc mingh mi'aqv. Mbuo dorh nyei fu'jueiv jangx jienv fu'jueiv caux mbuo yiem, za'gengh zien yiem naaiv nziex naaiv 10 lengh hnyangx deix. Liuz ninh mbuo gauh hlo naaic, ninh mbuo yaac mingh mi'aqv. Ninh mbuo cuotv mingh doqc sou, yaac daaih caux mienh yiem. Cuotv mingh zoux gong yaac caux mienh yiem. Taux ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc caux ninh mbuo ganh nyei auv, ninh mbuo nyei nqox yiem. Dongh naaiv norm ziangh hoc aqv, ninh nyei eix ziouc cuotv aqv. Meih nyei fu'jueiv meih dorh daaih bun ninh haih caux mienh nyei fai? Puix duqv njiec mienh nyei fai? Fu'jueiv mv zeiz yietc liuz caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, da'faanh dorng jaa fu'jueiv zuqc leih nqoi mbuo. Leih nqoi mbuo se mv zeiz guangc mbuo, mv goux, mv mangc, mv tengx, mv zeiz. Ninh mbuo oix zuqc goux, oix zuqc mangc, oix zuqc tengx mbuo nyei, mv baac mv zeiz daaih caux mbuo juangc biauv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac gorngv oix zuqc leih diex maac, bun cing gorngv nyaanh mbuoqc nyei jauv bun cing, mv juangc norm nyaanh mbuoqc aqv. Zouv nyanc nyei jauv bun cing, mbuo mv haih juangc yietc caeng hnaangx yietc caeng lai aqv. Lui-houx nyei jauv bun cing, dorngx dauh nyei jauv bun cing, mbuo mv haih juangc jienv hnangv mbuo zoux daanh mienh nyei ziangh hoc. Mbuo zoux sieqv-dorn houh saeng nyei ziangh hoc mbuo caux domh mienh juangc, mv baac yietv dorng liuz jaa mbuo zuqc caeqv nqoi bun nqoi nzengc. Mbuo mv haih juangc jienv longc aqv. Cie mbuo yaac zuqc bun cing. Mbuo mv zeiz juangc jienv, juangc jienv longc nor aav dangh maaih waac ziangx. Nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc bun cing. Hnangv naaic fu'jueiv yiem maaih liuz jaa, aengx se gorngv maaih liuz fu'jueiv, ninh mbuo nyei zinh nyaanh, ninh mbuo nyei ga'naaiv, ninh mbuo yaac oix zuqc bun njiec ninh mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc beu njiec ninh mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv yaac oix zuqc ninh mbuo ganh goux, ninh mbuo ganh dorh, ninh mbuo ganh uix hnaangx, ninh mbuo ganh nzox lui-houx, ninh mbuo ganh tengx fu'jueiv zoux nyungc-nyungc. Naaiv se benx ninh mbuo nyei gong, oix zuqc caeqv cing mingh, mv dungx juangc jienv. Cuotv liuz gorngv ninh mbuo ganh mv haih mangc, ninh mbuo mv yiem biauv, ninh mbuo i hmuangv zungv mingh zoux gong, ninh mbuo laengz bun domh mienh dorh, naaiv se mv fungc zoux. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo ong-gux oix zuqc simv bun ninh mbuo njaaux. Taux ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc mborqv, ninh mbuo mborqv. Mbuo hnyouv korv-lienh, mbuo zungv wuom-mueic liouc aqv, mv baac oix zuqc bun ninh zoux, weic bun ninh nyei leiz maiv ndortv. Zoux diex zoux maac nyei mienh oix zuqc maaih leiz gunv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv, njaaux ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo zoux ong zoux gux nyei mienh, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei dorngx. Gu'nguaaz-fun naaic ninh maaih diex maac nyei. Se gorngv ninh domh mienh nzuonx daaih, mbuo oix zuqc bun diex maac nanv naaiv norm leiz, mv zeiz mbuo nanv. Oix zuqc caeqv oc, oix zuqc bun nqoi cing mingh, weic mv nqa'haav hingv maaih waac. Se gorngv maaih deix mbuo gorngv zoux duqv laic haic, haaix nyungc yaac oix bun nqoi caeqv nzengc, mv juangc yiem. Mbuo gaav laaic zoux hnangv nor zoux hnyouv jangv hnyouv ndaauv gauh yaauc. Mv baac mbuo samx mangc gaax, nzengc-nzengc camv. Se gorngv mbuo mv caeqv, longx nyei ziangh hoc, mv maaih waac nyei ziangh hoc, meih mv caeqv cuotv daaih, mv bun nqoi ndaangc nor, meih yiem dangh lauh mingh lauh daaih, mv nzunc maaih waac aqv. Meih cuotv deix yaac betv jienv cuotv, naaiv se mv gauh mv yaauc, gauh mv cing, yaac gauh mv nzueic. Jaa-ndaangc mv gaengh maaih haaix nyungc laanh hnamv laanh, meih yaac longx, yie yaac longx nyei ziangh hoc, mbuo caeqv nqoi, corc se haaix zanc yaac hnangv hnangv nor hnamv doic nyei, tengx doic nyei. Mv baac da'faanh meih zuov taux cuotv waac, zuov taux cuotv sic, dongh mv nzunc meih cuotv daaih nor, mbuo mv haih hnangv loz nor. Da'faanh Ging-Sou gorngv heuc mbuo caeqv cuotv, mbuo zuqc caeqv cuotv. Lengc jeiv mbuo nyei nyaanh mbuoqc, mbuo dorng liuz jaa, ninh mbuo ganh oix zuqc goux ninh mbuo nyei hmuangv doic, goux ninh mbuo fu'jueiv, goux ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev. Hnangv naaic zinh nyaanh ninh mbuo mv zanc-zanc bun taux mbuo domh mienh, mbuo yaac mv dungx laaix naaiv gorngv doqc fu'jueiv, yaac mv dungx laaix naaiv gorngv nqemh fu'jueiv guangc mbuo. Fu'jueiv lauh lauh bun duqv norm baav mbuo, dongh ninh mbuo haih zorqv duqv cuotv daaih bun, Naaiv yaac zuqc a'hneiv laengz zingh ninh mbuo, bun taux mbuo yaac mv dorngc weic zuqc ninh mbuo maaih fu'jueiv zuqc goux mangc. Mbuo haih dongz duqv nyei ziangh hoc mbuo ganh dongz, mbuo ganh lorz, mbuo ganh nyanc. Taux mbuo gengh haih dongz nyei ziangh hoc fu'jueiv horpc zuqc tengx, ninh mbuo yaac zuqc tengx mbuo. Weic naaiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo gapv zunv doic, meih mv wuotv camv meih zuqc wuotv zoqc. Yie yaac fih hnangv nyei, yie yaac zuqc wuotv yie. Hnangv naaic mbuo juangc jienv dorngx yiem za'gengh maaih ziex nyungc waac cuotv daaih yaac kouv nyei. Aav dangh fu'jueiv yaac cae-cae ngae-ngae nyei. Domh mienh yaac aqc duqv zoux mienh. Ging-Sou se daaih njaaux mbuo oix zuqc leih nqoi diex maac. Leih nqoi liuz mv gaux, leih nqoi liuz mbuo ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv fai? Leih nqoi liuz caux ninh nyei auv gapv daaih ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Gapv daaih benx yietc dauh, mbuo jangx taux ndau wuov nzaaux sin nyei ga'naaiv nyei fai? Ninh yietc ndunh yietc ndunh nyei wuov. Se gorngv meih longc douc faix yaac mv oix guangc korv-fiqv ninh nor, meih aengx zorqv ninh mingh naetv jienv wuov hlo wuov norm, siang koi wuov norm, juangc jienv dorngx naetv jienv liuz, mv dungx bun ninh nqaai jiex ndaangc, yaac mv dungx bun ninh ndorn jiex ndaangc, nyouh nyouh nor, meih nanv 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 dangh bun ninh gapv deix. Dongh meih nzaaux sin nyei ziangh hoc mv dungx qaqv corc taux ninh ndutv, manc-manc zaax jienv, manc-manc corc jienv mingh zoux dangh, zoux douc mv mbuoqc ziex nzunc, ninh mbuo ziouc gapv jienv benx yietc norm mi'aqv. Mbuo ziouc longc aqv, mv zuqc gamh nziex. Jaa longc lauh, jaa jiex, jaa camv, liuz ninh jaa gitv doic jienv. Mbuo longc nyei ziangh hoc, mbuo corc nyei ziangh hoc, corc mv nangc zuqc faix wuov norm, weic zuqc ninh faix, ninh daaih biopv bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Mv baac mbuo haih longc zuqc hlo wuov norm, haaix nyungc gauh hlo wuov nyungc gauh oix zuqc corc camv. Mbuo mienh nyei eix jaa hlo, jaa zuqc corc camv, weic bun mbuo i dauh gapv jienv haih benx yietc dauh. Maaih dauh laengz nyunc zoux faix, mbuo cingx daaih haih juangc jienv dorngx yiem duqv lauh, yiem duqv ndaauv. Hnangv ndau mbuo mangc mbuo nyei wuom-nqaaix, mbuo nyei ndongh wuov, huh janx zoux daaih dapv wuom naaic nqaaix zuqc gauh hlo mv dien, ninh nyei nzuih zuqc gauh faix mv dien, mbuo cingx daaih haih dorh mingh niouv kapv duqv jienv zeiz nyei saah? Se gorngv meih yaac hlo yie yaac hlo nor, yaac gapv mv jienv, mv maaih dorngx niouv. Meih yaac faix yie yaac faix nor, ziouc mv haih aqv, gapv maiv jienv. Naaiv se benx mbuo mangc buatc hec nyei dorngx. Mbuo i hmuangv mienh yaac fih hnangv nyei, juangc jienv dorngx yiem. Se gorngv maaih dauh ninh zoux hlo, ninh zoux bieiv, ninh laengz dorh, ninh haih dorh nor, mbuo zuqc nyunc bun ninh dorh. Mbuo laengz nyunc zoux faix weic mbuo haih puix caux ninh, haih caux ninh yiem duqv ndaauv, yiem duqv lauh. Ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv juangc dorngx yiem se gauh yaauc. Juangc dorngx se dongh mbuo ganh yiem. Mbuo dorh dauh ga'nyiec nyei mienh daaih caux mbuo yiem se mv fih hnangv. Caux haaix bung yiem daaih ziouc wuov dauh mienh gauh oix zuqc kouv. Mbuo yiem nyei mienh mbuo gauh oix zuqc zoux mbu'ndongx mienh nzunc baav aqc duqv zoux nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangv oc, mbuo muangx dangh nzung ndaangc. Yie jangx zinh ndaangc dongh yie nyei maengc, zuqc mienv hnoi maaih lamh kaux dorngx, dongh ih hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh haih tengx duqv yiem yie nyei nyouv maaih baengh orn. Ih jaax nyei hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh tengx duqv yie nyei maengc baengh orn. Tov mienh muoz haiz liuz naaiv diuh nzung, ganh deix daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh kaux Tin-Hungh nyei en, ziouc nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laatc tengx laatc yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei ziouc nyei hnamv za'gengh ndaauv haic, dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux caeqv nqoi nyei jauv oc. Caeqv nqoi se mv zeiz guangc domh mienh, mv zeiz guangc diex maac ong-gux. Maaih deix mienh se gorngv mbuo maaih ndau jangv nyei, mbuo horpc zuqc bun fu'jueiv dongh ninh mbuo dorng jaa liuz, bun ninh mbuo ganh caeqv cuotv gomv ninh mbuo ganh nyei biauv nitv jienv fatv nyei. Mbuo maaih haaix nyungc yaac heuc duqv taux, maaih haaix nyungc kuv mbuo yaac bou mingh bun ninh nyanc duqv nyei wuov nyungc wuov. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc bun ninh mbuo ganh yiem, maaih ninh mbuo ganh nyei biauv. Mbuo mienh zinh ndaangc juangc jienv yiem, mv hiuv duqv mbu'ziex doic, maaih deix ong-taaix gux-taaix yiem, aa gux aa ong yaac yiem, aa die aa maa yaac yiem. Liuz dangh fu'jueiv aengx maaih ziex muoz-dorn gapv zunv doic. Nzunc mbuo juangc jienv yiem, juoh nziex doic, mv gaengh maaih fu'jueiv ganh nyungc. Aav dangh maaih fu'jueiv daaih aengx cuotv ganh nyungc waac. Zouv nyungc-nyungc oix zuqc zouv domh biauv mienh nyei lai-hnaangx. Zouv zoqc yaac gorngv zouv hnaangx njapv. Lorz ga'naaiv lorz daaih gaux mbuo fu'jueiv nyanc yaac mv duqv, hnyouv hepc mi'aqv. Lorz daaih camv nyei, donx-donx hnangv naaic camv mbuo yaac kouv, maaih deix zoux mv hingh, maaih deix ga'naaiv yaac mv gaux. Haaix dauh lorqc faix, wuov dauh gauh oix zuqc nyiemc suei. Zinh ndaangc haiz nyei gux gorngv taux, se gorngv haaix dauh benx zuqc faix jiex wuov dauh, ninh mbuo buov ndie-wuom daaih nzaaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo huv naaic mbuo mienh nyei ndie-miev. Maaih buoc nzaaux liuz, domh juoh nzaaux, zoux juoh nyei mienh yietc zungv mbaih jienv nzaaux nzengc nqa'haav laai. Wuom youh youh nyei gu'nguaaic wuom-menc za'gengh mangc jienv dienh, ziangh kuaaiv nyei. Mv baac laaix zuqc mbuo lorqc faix, mbuo daaih zuqc nzaaux ninh mbuo nyei wuom. Ninh funx gorngv lorqc faix nyei mienh oix zuqc nzaaux domh mienh nyei wuom, lorqc hlo nyei mienh. Haaix dauh zoux hlo jiex, wuov dauh duqv bieqc wuom-zoh ndaangc. Haaix dauh zoux faix, wuov dauh nqa'haav. Naaiv se mbuo mienh nyei leiz. Oix zuqc hnangv nor zoux. Haaix nyungc horpc mv horpc yaac baac, mbuo zoux faix nyei mienh zuqc laengz dorngc nzengc. Hlo nyei mienh gorngv mbuo dorngc, mbuo daaih gorngv mbuo dorngc aqv. Se gorngv mbuo haaix zanc dau fai haaix zanc mbuox, haaix zanc caux ninh mbuo gorngv nor, bun cing gorngv mbuo mv muangx waac, mbuo ngaengc ninh mbuo, mbuo oix caux ninh mbuo nzaeng jaax, oix caux ninh mbuo maaih waac. Lungh ndorm zanc yaac oix zuqc haaix dauh jiez sin zouv hnaangx, nzengc-nzengc camv haaix dauh jienh diev maiv duqv wuov dauh jiez sin ndaangc. Haaix dauh zaax deix, da'eix zoux deix fai, maaih fu'jueiv faix nyei fai, dongh naaiv nyungc ninh mbuo da'eix ngaih bun haaix dauh jiez sin haaix dauh zouv, haaix dauh gauh kouv. Aav dangh zouv lai zouv ziangx lai nyei ziangh hoc, maaih haaix nyungc lai kuv ninh ndamv mingh bun ninh gu'nguaaz nyanc ndaangc. Zouv wuov dauh ziangh ndorm nyei zoux zungv maiv maaih ziangh hoc hlorpv gu'nguaaz, maiv maaih ziangh hoc zoux ganh nyungc. Hnangv nor cuotv daaih mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnangv deix nor zoux. Maaih deix ganh dauh nyei ga'naaiv hietv jienv naaiv mbuo mv hiuv, mbuo yaac caux bouc zorqv longc mingh. Aav dangh ninh mbuo yaac hemx aqv. Dangh fu'jueiv nzaeng jaax nyei ziangh hoc, mborqv jaax nzaeng ga'naaiv nyei ziangh hoc, ndongc haaix yaac meih tengx meih fu'jueiv, yie tengx nyei fu'jueiv. Zoux bun zoux domh mienh nyei mienh aqc duqv zoux. Liuz aav dangh fu'jueiv nyei mienh yaac aqc duqv zoux mienh. Weic zuqc zoux fu'jueiv nyei mienh ninh maaih jaa, ninh maaih fu'jueiv, ninh benx domh mienh mi'aqv. Ninh horpc zuqc maaih leiz njaaux, maaih leiz zorc ninh ganh nyei hmuangv doic, Mv baac ninh mv maaih leiz weic zuqc leiz domh mienh corc nanv jienv. Domh mienh maiv gaengh bungx guangc ninh mbuo nyei leiz, zoux bun ninh mbuo yaac zuqc zoux fu'jueiv muangx domh mienh nyei waac, yaac zuqc zoux domh mienh njaaux fu'jueiv. Fu'jueiv yaac kouv aqc duqv zoux. Se gorngv mbuo juangc jienv biauv yiem lauh, mbuo nyei fu'jueiv gox nzengc ziepc zaangv buangv mv baac ninh mv haih liuc leiz haaix nyungc oc. Mbuo samx mangc mbuo fu'jueiv maah. Da'faanh caux domh mienh yiem nyei mienh duqv auv daqc, gorngv mbuangz bieqc biauv daqc, mv baac ninh mv maaih leiz dingc haaix nyungc, ninh mv maaih leiz zoux haaix nyungc ga'naaiv, ninh oix zuqc zuov ninh nyei domh mienh nqoi nzuih ninh cingx daaih haih zoux. Aav dangh zoux haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, mbuo aengx bun domh mienh hemx mbuo, mbuo nyei ganh fu'jueiv buatc jienv gorngv ninh ong ninh gux mbuo hemx ninh nyei domh mienh, zoux bun fu'jueiv yaac maiv taaih mbuo, weic zuqc ninh mbuo buatc domh mienh wuov ong gux nyei leiz gauh hlo ninh die nyei leiz. Fai taux ziangh hoc meih ganh haih zuqc zoux ziouv nyei ziangh hoc mv baac domh mienh yiem jienv meih haih duqv zoux ziouv. Meih daaih zuqc mbuoqc domh mienh nyei. Mbuoqc domh mienh nyei ziangh hoc horpc deix mv horpc deix meih ganh yaac hlo aqv, meih ganh yaac haih hnamv aqv, mv baac kungx haih hnamv hnangv, mv haih zoux, mv haih gorngv, zoux mv duqv, gorngv mv duqv, weic zuqc domh mienh corc zoux ziouv. Naaiv mbuo juangc dorngx, juangc jienv hmuangv doic camv nyei. Maaih deix ong yaac yiem, aa die yaac yiem, aa daaih aengx gu'nguaaz-fun yaac yiem, i buo doic biei doic mienh juangc jienv yietc norm biauv. Naaic gaax kouv nyei fai? Kouv nyei orqc. Ziex dauh mienh kouv nyei. Mv baac mbuo loz-hnoi se mbuo nyei leiz hnangv nor daaih mbuo mv haih fungc zoux, oix zuqc ei jienv naaic zoux. Mv baac za'gengh ziex dauh mienh mbuo mingh zaah naaic gaax, ziex dauh nyaam mbuo dorc mbuo, dongh mbuo maaih hnyouv mun nyei dorngx, dongh mbuo haiz haaix zanc gorngv taux yaac haiz nzauh haiz hnyouv mun, se yiem haaix ndau daaih? Yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei ong-buoc maa-buoc, mbuo nyei nqox, mbuo nyei baeqv doic juoz doic zeiz nyei saah? Maaih deix mbuo buatc domh mienh hnyouv mv yuonh, hnamv dauh mv hnamv dauh. Maaih deix domh mienh yietv hemx mbuo, nqox yaac caux jienv hemx. Maaih deix maa-buoc yietv ngopv joux, nqox yaac zuqc tengx jienv hemx. Mv hemx domh mienh yaac gorngv naaic hnamv auv daaih haaix jangx hngongx mi'aqv, mv tengx domh mienh. Zungv daaih mv hiuv duqv gorn-baengx, mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc auv zuqc domh mienh gorngv. Maaih deix gorngv haiz domh mienh yietv hemx mbuo nyei auv nor, mbuo ganh zuqc gaanv jienv hemx, hemx daaih aengx gauh mun domh mienh hemx wuov. Maaih deix ziouc dongz sin mborqv auv aqv. Zungv mv gaengh hiuv duqv gorngv weic haaix diuc. Mbuo oix zuqc zoux weic zuqc domh mienh hnangv naaic gorngv, mbuo ziouc oix zuqc hnangv naaiv zoux weic bun domh mienh a'hneiv mbuo. Liuz dangh mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz ni, mbuo hnangv daaih nor haih gorngv duqv njiec, hnangv daaih nor haih zoux duqv cing nyei jiex mingh. Aav dangh mbuo ganh nyei fu'jueiv ni, maaih deix yiem taux duqv gu'nguaaz-fun daaih mv baac se zuqc aengx yiem jienv domh mienh nyei biauv, mbuoqc jienv ninh mbuo nyei domh mienh, bun ninh mbuo domh mienh zoux ziouv, ninh mbuo ganh zungv zoux jienv ong gux aqv, mv baac mv maaih haaix nyungc leiz. Fu'jueiv yaac mv zeiz, domh mienh yaac mv zeiz. Mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv zoux. Se gorngv mbuo caeqv cuotv daaih, jomc deix kouv deix ga'naanh deix mv baac haaix nyungc mbuo lorz duqv daaih benx mbuo nyei buonc. Haaix nyungc mbuo lorz duqv camv nyei mbuo aengx dorh mingh bun domh mienh. Lorz duqv gaux mbuo ganh longc mbuo yaac mv zuqc mingh nyauv domh mienh. Haaix nyungc caa zuqc nyei mbuo laanh tengx laanh duqv nyei. Guangc nor mbuo mv haih guangc. Ging-Sou yaac mv njaaux mbuo guangc domh mienh diex maac oc. Mbuo oix zuqc dorh, oix zuqc goux, oix zuqc muangx jienv. Mv baac mv zeiz gorngv yietc zungv juangc norm dorngx yiem liuz mv cing mv cov nyei, nqa'haav hingv cuotv daaih nyei sic mbuo gauh aqc duqv mbenc. Liuz zoux bun ziex dauh zoux mbuangz nyei mienh maaih dorngx mun hnyouv, maaih dorngx nzauh, maaih dorngx haiz benx yietc norm domh naanx. Taux mbuo ih zanc mbuo gox nzengc aqv, mv baac norm naanx corc yiem nyei. Haaix zanc gorngv taux mbuo haaix zanc nyiemv, haaix zanc gorngv taux mbuo haiz haaix zanc hnyouv mun, haaix zanc nzamc taux mbuo haiz korv-lienh mbuo ganh, haaix zanc nzamc taux mbuo diev mv duqv. Weic zuqc zinh ndaangc juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh mienh zoux nyei sic mv yuonh, maaih mv baengh fim nyei leiz camv, maaih mv cing nyei leiz camv, mv baac mbuo mv haih gorngv yaac mv haih zoux. Maaih deix maaih dauh dorngc mienh mv baac da'faanh domh mienh hnamv wuov dauh, domh mienh daaih tengx wuov dauh hnangv. Haaix dauh fu'jueiv dongh waac ninh mbuo mv hnamv nyei, hnangv haaix ninh mbuo yaac daaih gauh hietv duqv go deix. Naaiv se mbuo mienh, mienh nyei leiz, hnangv Janx-Kaeqv nyei leiz nor. Mbu'ziex dauh fu'jueiv gorngv duqv mbu'ziex dauh mbuangz yaac baac, bieqc daaih caux mbuo yietc jauv yiem. Liuz ziouc maaih maanc maaih waac. Ong-buoc maa-buoc yaac maaih dorngx kouv. Zoux mbuangz nyei mienh yaac maaih dorngx kouv. Aav dangh gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv yaac maaih dorngx kouv. Zoux nqox nyei mienh yaac mv zeiz gorngv kouv, ninh mbuo zoux mbu'ndongx mienh aqc duqv zoux. Tengx auv yaac maaih maa, tengx duqv maa yaac maaih auv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Liuz mbuo ganh zaah mangc gaax, weic haaix diuc ih zanc mbuo hnyouv mun, weic haaix diuc ih zanc mbuo nyei wuon-baengc camv, laaix zinh ndaangc mbuo hmuangv doic camv nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix nyungc jauv zoux bun mbuo haiz kouv, zoux bun mbuo haiz nzauh, zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic, liuz za'naaic naaic benx naanx taux ih zanc daaih mv gaengh longx nyei fai? Mbuo zaah mangc dangh mbuo ganh nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih bun nqoi hnamv, haih hnamv duqv tong, hnangv haaix nor zoux mienh, hnangv haaix nor goux hmuangv doic orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njoux baamh mienh, Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh bun ninh ndoh dorn. Ziouv laengz daaih zuoqc mbuo nzuonx biauv nduqc deic nyuoqc. Ziouv daaih weic mbuo, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh sieqv duqv maengc, laengz daaih yiem ziepc nzaangc jaax teix zuiz teix ninh. Ziouv Yesu buo hnoi ninh paan nangh nzuonx daaih, yietc liuz ziangh jienv mbuo nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh zipv njang-laangc, mbuo yietc zuangx longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh laengz waac laengz bungx nqoi lingh wuonh duqv njoux, ziangh maengc njien-youh sienx Njoux Ziouv Yesu. Dongh cor mbuo Iu-Mienh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ih zanc hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun kuv fienx taux mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi yie duqv sienx Yesu, za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv haiz liuz, gaanv jienv sienx Yesu. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh zipv njang-laangc, mbuo yietc zuangx longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh laengz waac laengz bungx nqoi lingh wuonh duqv njoux, ziangh maengc njien-youh sienx Njoux Ziouv Yesu. Hnyouv kuh yiem weic duqv sienx Ziouv Yesu. Sienx Yesu duqv ceix fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh maengc baengh orn njang-laangc nyei dorngx, duqv maengc ziangh saeng cingx gitv baengh orn. Hnyouv kuh yiem weic duqv sienx Ziouv Yesu. Sienx Yesu duqv ceix fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh maengc baengh orn njang-laangc nyei dorngx, duqv maengc ziangh saeng.